بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. تقديم قول الله وقول رسوله صلى الله عليه وسلم. АллахӀий а, Цуьнан элчаний а къамел хьалхадаккха дезаш хилар дуьйцу дакъа ду хӀара, على كل قول, муьлххачуьнан а къамелал, хьенний а къамелал. 37-гӀа байт. ودع عنك آراء الرجال وقولهم، فقول رسول الله أزكى وأشرح. ودع عنك, ахь йиталахь, ودع عنك бохург اترك боху маьӀне ду, واحذر боху маьӀне ду, واجتنب боху маьӀне ду. ودع عنك бохург, яъни اترك, Ӏадйита, واحذر, ларло, واجتنب, гена вала, آراء الرجال, стегаршна хеташ долчух а, وقولهم, стегарийн къамелашха а. فقول رسول الله, хӀунда аьлча Делан элчан къамел أولى, хьаэца а, лело а уггаре хьакъ ду, وأشرح, дагана синтеме ду. الشرح. Оцу байтан шархь доьшур вай. هذه مسألة أخرى وهي. Кхин а цхьа масъала ду хӀокху байтехь дуьйцуш иза, أنه لا بد أن يكون هناك خلاف. Ойланаш цхьаьна ца яр хирг хилар ду, بين العلماء, Ӏеламнахана юккъехь, في المسائل, хаттаршкахь. Вай хьалха а масаилаш дийцира, царна тӀаьхьа догӀуш масъала ду хӀара. ХӀара масъала муьлхарг ду? أنه لا بد أن يكون هناك خلاف. Билггал, шеко йоцуш, ойланаш цхьаьна ца яр хирг хилар дуьйцуш масъала ду хӀара, بين العلماء, Ӏеламнахана юкъахь, في المسائل, хаттаршкахь. هذا يقول, цхьаболчара олу, هذا حلال, хӀара хӀума хьанал ду. وهذا يقول, ткъа вукхо олу, هذا حرام, и хӀума хьарам ду олий. وهكذا يجري الخلاف, цу кеппара ойланаш екъаялар нисло, ойланаш цхьаьна ца яхкар нисло, بين العلماء, Ӏеламнахана юккъехь, في المسائل الاعتقادية, Ӏакъидат юкъадогӀуш долу хаттаршкахь а, والمسائل العملية, Ӏамал-Ӏибадатах хӀотталуш долчу хаттаршкахь а, والمعاملات, гӀуллакхашкахь а, юкъаметтигашкахь а, муӀамалаташкахь а. فالخلاف, ткъа и ойла цхьаьна ца яр, يقع, хуьлуш ду, нислуш ду, بلا شك, шеко йоцуш. وهذه طبيعة البشر, ткъа и ойланаш цхьаьна ца яр адамийн амал ю. Дала боху Къуръан чохь: ولا يزالون مختلفين, къийсалуш лаьттар бу уьш, къийсабаларх хедар бац уьш, إلا من رحم ربك, хьан Дала шех къинхетам бинарг воцург. ولا يزالون مختلفين, къийсалуш лаьттар бу уьш бохург хӀун ду? يعني في الحق, бакъдолчу хӀумангахь къийсалуш лаьттар бу уьш, шайн дегӀан лаамаш тӀехь базар бахьана долуш, зулам новкъа бовлар бахьана долуш. Бакъо ца йовзарна къийсалуш хир бац уьш, дегӀан лааман тӀехь бозуш хиларна хир бу уьш къийсалуш вовшашца. ولكن لا يجوز لنا, делахь а вайна магош дац, أن نأخذ, схьаэцар, ما نريد من الأقوال, къамелашха вайна дезарг, وما يوافق رغبتنا, вай лаамашца догӀуш дерг, وشهواتنا, вай дегӀан шовкъашца догӀуш дерг, وإنما نأخذ من الأقوال, вай хьаэца дезаш долу, вай хьаэца догӀуш долу къамелаш, ما قام عليه الدليل, цу хьокъехь бух берг ду, далил дерг ду, من كتاب الله, АллахӀан китаб чуьра а, وسنة رسوله, цуьнан элчан суннатера а, صلى الله عليه وسلم. وهكذا كما في قوله تعالى, иштта хьадахка дезаш ду вай, сийлахь везачу АллахӀан къамелахь хьахийна ду иза, билгалдина ду иза. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, أطيعوا الله, АллахӀана а муьтӀахь хила, وأطيعوا الرسول, элчана а муьтӀахь хила, وأولي الأمر منكم, шайх болу урхалчашна а муьтӀахь хила, шайх болу коьртехь болчарна а муьтӀахь хила. فإن تنازعتم في شيء, нагахь шайн муьлхха а хӀумангахь къовсам балахь, فردوه, аша и гӀуллакх даккха, إلى الله, АллахӀе а, والرسول, цуьнан элчане а, إن كنتم تؤمنون بالله, нагахь шаьш АллахӀе иман диллина а, واليوم الآخر, эхарт дийне иман диллина а делахь. ذلك خير, иза гӀолехь ду шуна, وأحسن تأويلا, хазах ду. Яъни маьӀнехь я йолехь хазах ду. تأويلا боху, маьӀнехь боху ду, я йолехь боху ду, мелехь. وأحسن تأويلا, мелехь я маьӀнехь хазах ду иза. فردوه إلى الله, элира цо оцу аятехь. АллахӀе даккха иза. И бохург: إلى كتاب الله القرآن, АллахӀан китабе, Къуръане даккха бохург ду. والرسول элира цо, элчане даккха аьлла. ويرجع إليه, элчане доккхуш ду иза, في حياته, и дийна волчу хенахь, عليه الصلاة والسلام. ويسأل, и дийна волчу хенахь цуьнга хоттуш ду иза. أما بعد موته, ткъа и веллачул тӀаьхьа, فيرجع إلى سنته, цуьнан суннате дерзо дезаш ду иза. Цуьнан суннате даккха дезаш ду иза. فكأنه موجود عليه الصلاة والسلام, элча волуш санна ду иза, بوجود سنته, цуьнан суннат хилар бахьана долуш. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, цундела элчано аьлла: فإنه من يعش منكم, шух дахар дахделлачун, яъни шен асхьабашка бохуш ду цо и. Шен вахар хӀокху дуьнен чохь жима дахделлачунна, فسيرى اختلافا كثيرا, дукха ойланаш екъаялар, берташ эгӀар, ойланаш цхьаьна ца яр гур ду. فعليكم, цундела шу тӀехь дазалаш, بسنتي, сан некъана а, وسنة الخلفاء الراشدين, бакъонийн халифийн некъана а, сан некъана а, бакъонна тӀехь болу халифийн некъана а тӀехь дазалаш. وقال عليه الصلاة والسلام, элчано кхечу хьадисехь аьлла: إني تارك فيكم, ша шуна юкъахь дуьту, ما إن تمسكتم به, нагахь шу цунах тасалахь, нагахь шу цунна тӀехь дазахь, لن تضلوا بعدي, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа цкъа а шу нийса новкъа тӀера тилар новкъа девр доцу хӀума. كتاب الله, АллахӀан китаб Къуръан ду шуна, وسنتي, сан некъ бу шуна. فلا يجوز, магош дац, я мегаш дац, أن نأخذ من الأقوال, къамелашха вай схьаэца, ما نشتهي, вайна дезарг, أو ما يوافق رغباتنا, я вай лаамашца догӀуш дерг, أو أهوائنا, я вай дегӀан харц безамашца догӀуш дерг, أو نقول, я вай ала а йиш яц: هذا أوسع للناس, хӀара хӀокху кепара аьлча, нахана сов паргӀато еш ду, وأيسر للناس, нахана алсамо атто еш ду, والمرونة مطلوبة, говзалла, гибкость бохург ду-кх иза, лелор тӀедиллина ду бохуш, и къамел дан а йиш яц. فهذا كلام باطل, ткъа иза харц къамел ду, كما يقوله كثير, и олуш берш дуккха а бу, من الكتاب اليوم, тахана болу яздархошха а, وأصحاب الأهواء, дегӀан лаамашна тӀаьхьабозуш болчареха а. ويقولون, цара олу: الاختلاف رحمة, ихтилаф къинхетам бу. Ойланаш екъаялар, ойланаш цхьаьна ца яр къинхетам бу олий олу цара. ونقول, вай цаьрга боху: الاختلاف, ойланаш цхьаьна ца яр, ойланаш екъаялар, бекъабалар, ليس برحمة, къинхетам бац. الاجتماع, цхьаъ хилар, هو الرحمة, и бу къинхетам. والاتفاق, барт хилар, هو الرحمة, и бу къинхетам. أما الاختلاف, ткъа бекъабаларшх дерг аьлча, فإنه عذاب وشر, иза Ӏазап а, вон болх а бу. كما قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда ма-аллара: الخلاف, барт бацар, къийсамаш хилар, цхьаъ ца хилар, شر, вон хӀума ду шуна. فالاختلاف موجود, ткъа и къийсам, ойланаш цхьаьна ца яр долуш ду. ولكن ليس معنى ذلك أن نقول, цуьнан маьӀна вай ала деза бохург дац: هذا من سعة الدين, и къовсам хилар, ойла цхьаьна ца яр, дин шуьйра хилар ду аьлла. Яъни, ихтилаф хиларха дин шуьйра хилар, дин доккха хилар бахьанина ду иза аьлла ала йиш яц вай. لأن الدين, хӀунда аьлча и бусулба дин, ليس في أقوال العلماء, Ӏеламнехан дешнаш дац. إنما الدين, и дин лоруш дерг, بالدليل, далил дерг ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: فإن تنازعتم في شيء, нагахь шайн муьлхха а хӀуманехь къовсам балахь, فردوه إلى الله والرسول, и шайн къовсам баьлла долу хӀума АллахӀе а, Цуьнан элчане а даккха. هذا هو الميزان, и ду и терза, الذي بين أيدينا, вайна хьалха долу. لم يكلنا الله للخلاف, АллахӀа вай оцу къийсамашна тесна ца дитина, أو إلى رأي فلان, я хьенехан хеташ долчун тесна ца дитина вай, وقول فلان, минехан къамелан тесна ца дитина вай. Яъни хьенехан хетачуьнга а ладогӀа, минехан аьллачуьнга а ладогӀа аьлла, царна хетачуьнга а, цара аьнна долчуьнга а ладоьгӀна ца дитина цо. بل أمرنا, муххал цо вайга омра дина, بأن نرجع إلى الميزان, терзане дерза аьлла, терзане довла аьлла. وهو, и терза, الكتاب والسنة, Къуръан а, суннат ду. فمن كان من أهل العلم, нагахь цхьаъ Ӏилмандайх велахь, ويستطيع, цуьнан таро елахь, أن يعرف, довза, الراجح, чӀогӀох дерг, من المرجوح, гӀийла долчух. فإنه لا يسعه أن يأخذ القول, кхечун къамел хьаэца цунна мегаш дац, على علته, и муха делахь а, я цуьнан сакхташка а ца хьоьжуш. على علته боху, и муха делахь кхечун къамел хьаэца йиш яц цунна, нагахь и раджихь-марджухь къасто хууш велахь, хьаэца йиш яц цунна, حتى يعرضه, и аьлла долу къамел, и аьлла долу дош, ша дусталца, على كتاب الله, АллахӀан китабца а, وسنة رسوله, цуьнан элчан суннатца, صلى الله عليه وسلم. وأما إن كان من العوام, нагахь санна и адам нах санна адам делахь, и боху юкъарчу нахах велахь, дешначу нахах вацахь, Ӏелам нахах вацахь, أو من المبتدئين في طلب العلم, я Ӏилма Ӏамо буьйлабеллачарех велахь, яъни и мутаӀеламех велахь, فهذا, цо, يسأل أهل العلم, Ӏилма долчаьрга хатта деза. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: فاسألوا أهل الذكر, хууш болчаьрга хатта, إن كنتم لا تعلمون, нагахь шайна ца хаахь. والأئمة يحذرون, берриг бусулба динера имамаш ларло бохуш кхайкхамаш беш бу, من أخذ أقوالهم, шайн къамелаш хьаэцарх, بدون معرفة الدليل, оцу шайн къамеле далил девзина а доцуш. فالإمام مالك رحمه الله تعالى يقول, имам Малика, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, боху: كلنا راد ومردود عليه. Вай хӀора а цуьнан къамел тӀеэца а, дӀататта а йиш йолуш ву, إلا صاحب هذا القبر, оцу каш чохь верг воцург. Яъни, вуьшта аьлча, мила хилла оцу каш чохь верг? رسول الله, АллахӀан элча хилла. АллахӀан элчан кош тӀе пӀелг хьажийна, оцу каш чохь воцург муьлхха а цуьнан къамел нийса делахь хьаэца а йиш йолуш, нийса дацахь дӀататта а йиш йолуш ву, ткъа элча шен мел долу къамел нийса долуш ву. ويقول, имам Малика юха а боху: أوكلما جاءنا رجل, вай долчу цхьа стаг маццаза вогӀу, أجدل من رجل, хьалха веанчул чӀогӀа къийса а хууш, تركنا ما نزل به جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم, Жабраил-малико Мухьаммадана тӀедеанарг вай дуьтуш хилахь, لجدل هؤلاء, ма чӀогӀа къуьйсур дара хӀокхара. И бохург хӀун ду? أوكلما جاءنا رجل أجدل من رجل, хьалха веанчул чӀогӀа къовса хууш верг тӀаьхьа тӀе а вогӀуш, иштта вайна тӀе нах эхболабелча, تركنا, вай Ӏаддуьтуш хилча, ما نزل به جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم, Жабраил-малико Мухьаммадана тӀедеанарг, لجدل هؤلاء, къуьйсучара совцур ма бацара хӀорш. Къийсабала хӀуьттур ма бара хӀорш. والإمام الشافعي رحمه الله تعالى يقول, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам ШафиӀис боху: إذا صح الحديث, нагахь хьадис цӀена делахь, нагахь хьадис бух болуш делахь, فهو مذهبي, шен мазхӀаб и ду шуна. ويقول, ШафиӀис юха а боху: إذا خالف قولي قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, нагахь шайна ша аьлларг Делан элчан къамелан дуьхьал догӀуш карадахь, فاضربوا بقولي, ша аьлларг аша тухийла, عرض الحائط, пенах. وخذوا, схьа а оьцийла аша, بقول رسول الله, АллахӀан элчан къамел, АллахӀан элчано аьлларг. إذا خالف قولي قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, нагахь шайна ас аьлларг Делан элчано аьллачуьнца ца догӀуш карадахь, فاضربوا بقولي عرض الحائط, ша аьлларг пенах а тохий, وخذوا بقول رسول الله, АллахӀан элчан къамел схьаэцалаш, صلى الله عليه وسلم. ويقول, юха а боху имам ШафиӀис: أجمع المسلمون, бусулбанех цхьа барт хилла-кх, мича хӀуманна тӀехь, على أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, нагахь цхьанна цхьана хӀуманна хьокъехь Делан элчан суннат билгалдаьллехь, لم يكن له أن يدعها, и суннат Ӏаддита магош дац цунна, аьлла барт хилла, لقول أحد, цхьаннена къамел бахьанехь. والإمام أحمد رحمه الله تعالى يقول, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Ахьмада боху: عجبت لقوم, ма цецвуьйлу ша нахах, ма тамаш бо ша нахах, عرفوا الإسناد, оцу хьадисан иснад йовза а йовзина, وصحته, и хьадис сахьихь хилар довза а довзина, يذهبون إلى رأي سفيان, Суфьянан хетарг деш болу, Суфьянан хеташ дерг хьаоьцуш болу. والله تعالى يقول, сийлахь везачу АллахӀа ма бохий: فليحذر الذين يخالفون عن أمره, цуьнан амранна Дуьхьал боьлхуш берш ларлойла-кх, أن تصيبهم فتنة, шайга питана кхачарх, أو يصيبهم عذاب أليم, я шайга лазош долу, я балане Ӏазап кхачарх. أتدري ما الفتنة؟ Фитна хӀун ду хаьий хьуна? الفتنة الشرك. Цигахь дуьйцуш долу и фитна ширк ду хьуна. لعله إذا رد بعض قوله, оцу элчан къамелах цхьадерг цо дӀатеттича, хьа ца эцча, къобал ца дича, أن يقع في قلبه شيء من الزيغ, цуьнан даг чу тиларах цхьа хӀума дожа мега, فيهلك, тӀаккха и бахьанехь и хӀаллак хуьлуш. فلا قول لأحد, цхьаммо аьлларг схьаоьцуш дац, مع قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу хьокъехь аьлла элчан дош долуш. والواجب علينا, вайна тӀехь декхар дерг, عند الاختلاف, къовсам баьлча, أن نرجع إلى الميزان, терзане довлар ду, терзане дерзар ду. وهذا من رحمة الله بنا, иза АллахӀа вайх бина къинхетам бу. أنه لم يكلنا إلى الاختلاف, АллахӀа вай къийсамашна тесна ца дитина. وأقوال الناس, нехан къамелашна тесна а ца дитина. وإنما أمرنا, муххал а, цо вайга омра дина, أن نزن الأقوال, массо а къамелаш мел олуш дерг дуста аьлла, بالكتاب والسنة, Къуръанций, суннатций. وهذا يكون للعلماء, иза Ӏелимнехан карахь хӀума ду. ХӀунда аьлча Къуръан, суннат девзаш берш уьш бу. وأما العوام, ткъа нах санна болчу нахех дерг вай дийцича, юкъарчу нахех дерг вай дийцича, Ӏилма доцуш болчу нахех дерг вай дийцича, فعليهم, церан декхар, أن يسألوا أهل العلم, Ӏилма долчу нахе хаттар ду. Дала Къуръан чохь ма-аллара: فاسألوا أهل الذكر, хуучаьрга хатта, Ӏелим нахе хатта, إن كنتم لا تعلمون, нагахь шаьш ца хууш делахь, нагахь шайна ца хаахь. فيسأل العامي, деш воцучо хатта деза, من يثق بعلمه, цуьнан Ӏилманах ша тешаш волчуьнга, ودينه, цо лелочу динан ша реза волчуьнга, ويأخذ بقوله, цо аьлларг схьаэца а деза цо. ولهذا يقولون, цундела олуш ду-кх кица санна: مذهب العامي, дешна воцучун мазхӀаб, مذهب من أفتاه, цунна фатва делла волчун дерриг ду. Цунна хаьа ца хаьа шена хӀума, مذهب العامي, деш воцучун мазхӀаб, مذهب من أفتاه, цунна фатва делларг вуй, цуьнан долу мазхӀаб ду. فهذا هو الضابط في هذه المسألة, оцу хаттаран хьокъехь бакъо ю иза, правил ю иза. Вуьшта аьлча, шена ца хууш дерг Ӏелим нахе хатта дезаш ду-кх цо, иза добита ю, къаӀида ю иза. والآن الصحف, таханлерчу дийнахь газеташ а, والكتابات كلها, дерриг йозанаш а, تنادي, мохь оьхуш ду, بالأخذ, хьаэца бохуш, بالآراء, нахана хеташ дерг а, والتوسعة على الناس, иштта нахана паргӀато еш дерг а. وأنهم إذا ردوا إلى الدليل, и нах далиле берзийча, فهذا حرج, ткъа иза гатто ю царна еш, وضيق, хало ю царна еш. هكذا يقولون, иштта олуш берш бу. وهذا القول, и тайпа къамел, كفر, керстаналла лоруш ду. لأن قائله يرى, хӀунда аьлча и къамел деш волчун хета, أن الأخذ بالدليل, и далил хьаэцар, يكون حرجا, хало яр, гатто яр ду аьлла. والذي يقول هذا, ткъа и къамел деш верг, يكفر, керста хуьлуш ву, цунна тӀе керстаналла догӀуш ду. والأخذ بالدليل, ткъа далил хьаэцар, هو الفرج, и паргӀато ю. وليس حرجا, хало яц, وهو التيسير من الله سبحانه وتعالى, сийлахь везачу АллахӀера хӀума аттадар, дайдар ду и, далил тӀетовжар, далил хьаэцар. فهذا هو الكلام, и вай динарг къамел дар, في مسألة اختلاف العلماء, Ӏеламнехан ойланаш цхьаьна ца яхкар хаттаран хьокъехь. وماذا نأخذ من الأقوال المختلفة في المسائل, хаттаршкахь къовсаме долу дешнашха вай муьлханиг схьаэца деза дуьйцу масъала а дара и. قول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: فقول رسول الله, АллахӀан элчанийн къамел, أزكى, тӀех цӀений ду хьуна, أزكى боху, أطهر وأخلص боху ду, وأشرح, даган паргӀата а ду хьуна, даган синтем беш ду хьуна. المعتبر, лоруш дерг, чот еш дерг, قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан къамел ду. وهو الذي أمرنا باتباعه, и цхьаъ ву вайга цунна тӀаьхьадаза аьлла омра дина верг. ولم نؤمر, Вайга амр дина дац, باتباع الآراء, нехан хетаршна тӀаьхьадаза аьлла, والأقوال, нехан къамелашна тӀаьхьадаза аьлла. والعلماء والأئمة, Ӏелам нах а, имамаш а, يحذرون من هذا, оцу балхах адамашка ларло бохуш бу, غاية التحذير, барам боцуш чӀогӀа. Ӏелам нах а, имамаш а барам боцуш чӀогӀа адамаш оцу балхах лардаларе кхойкхуш бу. Оцу балхах адамашка дукха чӀогӀа ларло бохуш бу. Оцу тӀехь чекхйолу вай и 38-гӀа байт. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.